Ingeta, mwana Kongo, tekela yani kabaka mpova, bindamene mu kukisonga, i dina mono nkumbu ame Lukombo Mayala, ngena mu luvila lwa Mfuma Ntambu Nsaku, bambuta bayaya, yenge kieno mu tatu kia mase. Ingeta, i bobo, e i bobo. Bavo, yimbila i sambila nkumbu tatu, i dina tekela twakota mu kimoko kieto kia unu kiaki, si twakota mu nkunga wuna kutunata mu kimoko kieto kia unu kiaki. Tuna kota mu nzaki kibeni mu nkunga wuna kutunata mu kimoko kieto kia unu kiaki. Va kimosi bu tweti dimba nkunga wau, si twatambika mbila imosi va kati kwa mbila bisembe e nsambodia. Tuna tambika mbila Ne Matani na Ludi. Ne Matani na Ludi, nge simbi kibulanga matadi mu nganzi, nge simbi kidiatisanga babo mu yinza dia mvita, nge simbi kibelanga ntindu miamio mia bwangala ku Kongo. Wiza, wiza, wiza kwa bana ba Kongo dia Ntotela. Wiza wayitalala Bundu dia Kongo, mu bula matadi momo mu nzila Kongo. E katula bana ba Kongo dia Ntotela mu tombe kia nzimbukusu. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta, i bobo, e i bobobo. Bavo kimfumu i ma kia tumbwa, i bafwa ye bamoyo batumbanga kio. I tina tuti lomba Kongo dieto kwa bakulu ku Kayinda, batufutila Kongo dieto diadi. Kwa bakulu ku Mayinda, batufutila Kongo dieto diadi. I tuti lomba diaka kwa bisimbi bia, e bikonko bia bia nza, batufutila Kongo dieto. Kongo dieto tuti lomba kwa bakulu ku Mayinda. Ne kia kwa Nzambi simbi kuna kantu impwanza tatu ya kulumuka. Beno bakulu beto ku Mayinda, lutufudila Kongo dieto diadi. Ne Nganga Buka simbi ku Kamalu, Kongo dieto tulombele. Nzenza wayiza yafwasikisa dio. Nda tulombele kwa beno bakulu beto ku mayinda, batuvutula Kongo dieto diadi. Matondo, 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 mu nkunga wa ntoko kibeni, nkunga umosi mu minkunga mia Bundu dia Kongo. Nkunga wa ntoko kibeni, wena kutunata mu kimoko kieto kia unu kiaki. Bavo kimfumu i ma kia tumbwa. I bafwa ye bamoyo batumbanga kio. I dina, kimoko kieto kia unu kiaki kiena bonso ebu. Nsololo yena yeto ku Kongo dia Kati. I dina, mu nsololo yayi, tufweti sola ntinu wa kedika, e ntinu wa lendo wa ngolo. I dina bwabu nsololo yabu yena ku Kongo dia Kati, tufweti sola mfumu yo ifweni mu tandu kiaki, mu ntangu yayi. Kansi beto mu lusansu lweto, mvita zazo zitekilanga mu kimpeve. Bu lunungini mvita mu kimpeve, mu kinsuni kitukana yaki yaki. Vo ka lunungini mvita mu kimpeve ko, mu kinsuni mpe na kala mpila mpasi kibeni mu nunga yo. I dina, mu Bundu dia Kongo, evo mu kinkulu kieto, beto tuyantikilanga, evo tutoninanga mvita zazo mu kimpeve, mu bila kiokio tuyantikidi kimoko kieto kia unu kiaki, mu kisambu, evo mu nkunga, mu nkunga, kadi yimbila i sambila nkumbu tatu. Yimbila i sambila nkumbu tatu. Bwabu, bambuta bavo, kimfumu i ma kia tumbwa, i bafwa ye bamoyo batumbanga kio. Bwabu i nsamu wizidi yame unu kiaki, mu kwiza kulusonga beno zimpangi zame Bakongo, babo mu nza ya mvimba. E surtout ku Kongo dia Kati. Kadi nsololo yo ku Kongo dia Kati yenina. Yena i dina bwabu ngizidi mu kwiza mokasana nsamu, evo mu kwiza moka nsamu ye beno zimpangi zeto ku Kongo dia Kati, ye mu nza ya mvimba, mu tula moko mu nsololo yayi, ye sola mfumu yoyo ifweni mu tandu kia, evo mu ntangu yayi. Bambuta bayaya, tutomene luzaya vo zimfumu zazingi ziviokele va fulu kiokio kia kintinu, evo kia kimfumu ku Kongo dia Kati. Kansi mu zimfumu zazonsono, tumwene vo diswaswani ka dina ni ko. Nsobolo ka yena ko. Evo ntomoso mpe ka yena ko. I dina bwabu, tufweti sola mfumu yo ifweni mu tanina Kongo, mu tanina ntoto mia Kongo, ye mu tanina kimvwama kia Kongo. Kadi tweti mona vo ku Kongo mintoto mieti tekwa kwa zinzenza. Zinzenza zeti kwiza sumba ntoto mieto mia Kongo, ye beto Bakongo si twakituka banzenza, vo tukitukidi banzenza. I dina, tubindamene bwabu mu sola ntinu wowo, evo mfumu yo ifweni, mu tanina ntoto mia Kongo, mu tanina kimvwama kia Kongo, ye mu tanina Bakongo mu nza ya mvimba. Tweti mona ku Kasaï. Bena Kasaï bwabu beka banzenza ku Kasaï. Tweti mona ku Katanga vo bana ba Katanga beka banzenza. Kadi ntoto miami meni tekwa kwa banzenza. I dina tweti lomba vo, ka tuzolele ko vo nsamu miami matulwakila ku Kongo. Kadi tweti mona diaka vo ku Kongo mpe, evo ku Kongo dia Kati ntoto miti tekwa. Miti tekwa kwa banzenza. Ba Rwandais beti kwiza, ye sumba mintoto mia ba beto Bakongo, tukitukidi banzenza. Fulu kia nsadila zimpatu ka zena ko. Fulu kia nsadila mavia meto ka mena ko. I dina, tweti tomba ntinu wa ufweni mu tanina ntoto mia Kongo, mu tanina kimvwama kia Kongo kwa zinzenza. I mu bila kiokio, ngizi kulusonga ndiona fweni mu tandu kiaki. Utufweti sola beto Bakongo, kadi yani i mfumu ya lendo kibeni, i mfumu ya ngolo kibeni, i mfumu ya kikese kibakala. Fweni mu tanina ntoto mieto mia Kongo. I dina mfumu yoyo, i Mfumu Muanda Nsemi. I Mfumu Muanda Nsemi, Beto Bakongo bonso fweti tula moko mu yikama Mfumu Muanda Nsemi mu nsolo yeti kwiza ku Kongo dia Kati. Kadi bonso bu ntele, kintete kintete vo zimfumu zazingi ziviokele va fulu kiokio, kansi nsobolo ka yena ko, Kongo dieti tatamana diama, evo ziama, Kongo dikitukila banzenza. I dina, mu tanina nsi eto ya Kongo, mu tanina kimvwama kia Kongo, mu tanina Bakongo, tubindamene beto Bakongo ba mu sola mfumu yoyo ifwene. I dina mfumu yoyo i Mfumu Muanda Nsemi. Ngatu babingi beti banza vo Mfumu Muanda Nsemi yani weka corrompu kwa luyalu lwa RDC, kansi vo ndiona zeye fiongonona minsamu, vo zeye tala minsamu bonso bu mienina, lweti mona vo Mfumu Muanda Nsemi mu mpasi kibeni yani kena. Vo muntu ndondo weka corrompu, tumonanga vo muntu ndio soba kasobanga. Kitukidi mvwama, kitukidi ye bonso bobo, kansi Mfumu Muanda Nsemi, yani, tweti mona vo ka kima kimosi nkutu kisobele kwa yani. Kansi mpasi zeti tatamana, mpasi kutu zeti yikama. Ndio muna nki? Luyalu ka bakunzolanga ko. I dina bwa beto Bakongo tufweti kala, tufweti sala ndwenga, tufweti sala ngangu mu sola ntinu wowo, evo mfumu yoyo yilembwa fukama, yilembwa fukama nanga zimfumu za mfumu za Kinshasa. Mfumu yoyo yilembwa tombanga kimfumu kwa banzenza. Mfumu yoyo yilembwa tombanga kimfumu mu nsi za nkaka. Kansi mfumu yoyo fwete sadila Bakongo ye nsi eto ya Kongo. I dina beto Bakongo tubindamene mu sola mfumu ya kedika, mfumu ya ngolo kibeni, ya lendo, ya kikesa. I yandi Mfumu Muanda Nsemi tufweti sola bwabu. Lumwene vo zimvita zazingi Mfumu Muanda Nsemi kanweni. Kunzwani yani kibeni, bakunkotisa mu biboloko. Tuzeye vo yandi mpe wavondwa, kansi Mfumu Muanda Nsemi wena wa moyo. Kwa nke mfumu diaka beno lweti tomba, wena kikesa, wena lendo kia mpila yoyo? Vo ka yani ko Mfumu Muanda Nsemi. Yani tweti lomba kwa Bakongo, kutoma visa Mfumu Muanda Nsemi nani. Kadi yani i umosi mu beto wasola kwa bakulu mu kwiza yala Kongo, evo mu kwiza soba kisoma kia nza. I dina ntangu ifweni bwabu mu soba kisoma kia nza, evo mu kunsola yani kabaka kimfumu mu nsi eto, kivo nsi eto yatoma. Kivo Bakongo batoma, kivo Bakongo benda ku ntwala. I dina ntangu ifweni. Mfumu Muanda Nsemi wanweni mvita zazingi. Bikodi biabingi yani kafutidi diambu dia beto Bakongo. Nzwani yameni mwanguswa. Mamakesa mamingi ma Bundu mameni fwa diambu dia nwana mvita mpulusu a kanda dia Kongo. Ye tweti mona vo yani nate unu kiaki ba police bena kaka va nzwani, mu kunkengilanga ntangu ka ntangu. Kansi bwabu, tuzolele vo yani kabaka kimfumu kia Kongo dia Kati. I dina tulomba kwa Bakongo babonsono, tula moko, tuyikama Mfumu Muanda Nsemi, kivo yani kabaka kimfumu kia Kongo dia Kati, kivo katwadisa nsi eto mu lendo ye kikesa kibeni. Mfumu yilenda tinanga, yilembwa monanga wonga kwa mfumu za Kinshasa. I dina yani fweni mu lokula kiaki bwabu, mu kunsola ye kuntula va fulu kifweni. Lutomene zaya vo mbikulu zazingi zavioka. Bitandu biviokele. Mbikulu zazingi, zazingi za mpila mu mpila. Yaya Vita Kimpa wabikula mama mpila mu mpila. Mfumu Mwanda, Mbuta Mwanda mpe diana wabikula mama mpila mu mpila. Mbuta Mbumba wabikula, Mbuta Matsoua mpe dia wabikula. Mfumu Kimbangu yana mpe wabikula mama mingi, mamingi. Mfumu Kimbangu yani vo, Bakongo, Ntangu bu bena yantika kukikula, kukikatula, mu nwana mvita, mu kukatula mu kinkole, e konso nsi yo yena teza mu nwanisa Bakongo, nsi yoyo yena diama ku nsi a maza. I dina ntangu ifweni bwabu, beto Bakongo, mu yantika kula Kongo dieto. Nsololo yayi i mbadukulu ya mpulusa Kongo dieto. I dina tuti lomba kwa Bakongo babonsono. Nsololo yena mu le 14, 10e mois ya mvu wawu 2021. I dina tuti lomba kwa babonsono bena ntima mia mbote. Kadi tuzeye Mfumu Muanda Nsemi keti sala ko. Mfumu Muanda Nsemi kasalanga diaka ko. I dina mbongo balombele, mbongo zozo zena 5000 mu candidature ya konso konso candidat. I dina tuti lomba kwa ndiona wena ntima wa mbote, mu vana kiani kunku kwa Mfumu Muanda Nsemi, kivo twalungisa mbongo zozi balombele, kivo yani kavana candidature ya ki gouverneur ya Kongo dia Kati. Kwa ndiona Nkongo wawonsono, kwa babo bena ntima mia mbote, tuti lomba vo bika bwa lwayikama, lwavana kiokio kilulendele mu yikama Mfumu Muanda Nsemi, mu candidature ya Mfumu Muanda Nsemi. I bwa mpe dia ngeti lomba diaka kwa beno zimfumu ku Kongo dia Kati. Beno ba député ba Kongo dia Kati, ntangu ifweni mu yikama Mfumu Muanda Nsemi. Beno luna va fulu kifweni. Kadi wunu kia vo Mfumu Muanda Nsemi beki kimfumu, luta i kwa beno. Ndandu kwa beno, kadi beno luna expérience, kiokio kina yeno, i kiokio Mfumu Muanda Nsemi kavwidi mfunu. I dina ntangu ifweni bwabu, mpeleko tulenda kala ye mambu mu makanda dieto. Evo nsinsani zikalanga mpe ka va fulu biabio. Kansi bwabu tuti lulomba vo lwayikama Mfumu Muanda Nsemi, kivo yani kabaka kimfumu ku Kongo dia Kati, i katwadisa nsi eto bonso bu ifweni. I dina ngwizani ya biza beni ngiti lomba, ngwiza tuti lomba kwa beno ba député babonso ba Kongo dia Kati, kivo mamonso menda mu ngwizani ye mu yenge. Mama, i mama mizidi ya me wunu kiaki mu kwiza kulusonga, vo tunama mfumu eto, Mfumu Muanda Nsemi, yani kabaka kimfumu, kivo atanina nsi eto, katanina kimvwama kia nsi eto, kivo Kongo dienda ku ntwala. Vo Kongo dia Kati dizangukidi, ditelamene, i bonso bo mpe diaka nsi za nkaka si zatanginina kifwani kiokio. Nate ye RDC dia mvimba si dienda ku ntwala, ye nsi zozo mpe zizungidi RDC si batanginina kifwani kiokio, ye si ben Katiopa dia mvimba si dienda ku ntwala. I dina ntangu bwabu ifweni mu yikama Mfumu Muanda Nsemi, kivo yani kabaka kimfumu kiokio ku Kongo dia Kati, ye twadisa Kongo dieto dia Kati. Kadi tweti mona zimfumu zazi za makanda mankaka. Bau zimpangi zau kaka beti tula moko. Zimpangi zau kaka beti yikama. Tweti mona bonso bweti sala mfumu Tshilombo. Mu nzunga nzunga, evo mu mfinangani zani. Babonsono bena yani i Baluba. I bonso bo mpe diaka tweti mona babonsono bena mu luyalu lwalu. Mfinangani zau kaka makanda mau. I dina Bakongo, tuyambuleno kikokoto, tuyambuleno yinana, tusimbeno Mfumu Muanda Nsemi, kadi yani mfumu a lendo, yani i mfumu a lendo. Wa kikesa ye kibakala. I dina yani beto tulombele bwabu vo kayala Kongo dia Kati. katutwadisa ku Kongo dia Kati. Zimpangi zeto, bakundi, ka tuna mamingi diaka ko mu kulusonga, ya i nsongolo kaka yizidi yame, itadidi nsololo ya mfumu ku Kongo dia Kati mu lokula kiaki. I dina tubindamene bwabu mu sola mfumu yoyo bwabu. Ye zoma zinzenza zazonsono mu nsi eto, mu nsi eto yayi. Try Yola. Lowest prices, no hidden charges, no connection fees. You can see the Lundemvukila, lundemvukila, lundemvukila. Lundemvukila, lukundemvukila, lukundemvukila. Bwabu si twatula nkunga wawu wena kutumanisina kimoko kieto kia unu kiaki. Ye tuna, ye kulusisa mu yenge, mu yenge, mu yenge, bambuta bayaya. Ye tuna tambika mbila imosi mu mbila bisimbi bi nsambwadi diaka, mu mbanusuna kimoko kieto kia unu kiaki. Tuna tambika mbila Ne Nlembo Mfumu. Ne Nlembo Mfumu, nge simbikisa tunge tulula, nge mfumu a ntoto a mbangala, nge simbikisa ziona miela mina mu kinkole, nata mio va mbata mongo kimpwanza kia kedika. Vana lendo kia kwa Bundu dia Kongo, kivuda takula bana ba Kongo dia Ntotila mu tombe kia nzimbukusu, ikubanata mu ntemo wa ludi. Nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo, ingeta, i bobo, e i bobo. Nsoni bonso bwena luzolo lwa tata. Ye muna meso makanu kibeni, ku kanda diadi kena kalungu, mavanga meno beno kalusobi. E ngeti lomba dia ku bambuta bayaya bena tala bizizi biabi, lumwangisa bizizi biabi kwa babo. Lumwangisa bizizi biabi kwa babo, ki vo nsangu zaza mwangana. Lumwangisa bizizi biabi, lukabula bizizi biabi kwa babo, ki vo nsangu zaza mwangana. Mu tula moko kwa mfumu eto, Mfumu Muanda Nsemi. Ingeta, e ingeta, e ingeta. Lusala mu yenge, lusala mu yenge. Lumwangisa bizizi biabi kwa babo, kidi vo nsangu, evo nsamu wa mwangana kwa babonsono mu nza ya mvimba. Mu nkumbu a mfumu eto Ne Muanda Kongo tulombele bo, ingeta, e i bobo, e i bobo.